Pamiarsa, upacara ngaben pinaka pahan dresta Hindu Bali maderbe akeh pisan tetuek anutin kesetaraan sosial. Sulinggih Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda maosang ngaben untengnyane pinaka penyucian atman, nenten ja galah nyinahang status sosial. Pamargin ngaben, inggian masal wiadin pararagan, nyarengang samian krama nglintangin gotong royong, pasikian madaging tetuek sane patut kautamayang, duaning wenten binannyane ritatkala ngwigunayang sarana sakadi bade, majanten nenten ngirangin semertin pamargin upacara ngaben pinaka panyucian atma. Kahanan inucap wantah mabinayan antuk finansial keluarga nenten ja dados diskriminasi sosial. Ngaben taler pinaka jalaran nincapang karumaketan manyama brayane. Untengnyane ngaben antuk nyuciang atma, nenten ja nyinahang kemewahan upacara. Krama Hindu Bali kaaptiang sida nglaksanayang upacara anut sakasidan soang-soang, mangdane nenten ja sangkaning gengsi napi malih tekanan sosial. Indike inucap katugesang Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda. Upacara ngaben mangdane anutin sesidan kramane, sane kautamayang wantah bantene jangkep, anutin desa kalapatra, tur nenten ngirangin tetuek utama ngaben. Pandita Acarya Nanda taler ngulengang, pinaka pahan utama sane ngiringang umat wantah karma wesana salami maurip. Kalen mangkin masyarakat pe panjengne di luanan, yang beduran gitu kan bisa. Karena numpuk. Karena merasa status sosial duniawi dibawa ke dunia eskatologi alias ilmu tentang akhirat. Ida sering pembahasan karma yang menentukan kita. Karma yang menyundul kita untuk naik, siapa karma kita? Nanti karya ngenteg linggih dan panila pati niki. Jadi yang dapat karma sira? Anda, buahnya Anda persembahkan sama leluhur nanti. Leluhur itu akan lahir jadi keturunan kita. Niki kan tumimbal lahir niki. Sehari ini kita menjadi ibunya, menjadi bapaknya, menjadi kakek, menjadi nenek. Dia sesungguhnya yang lahir adalah kumpiknya Mak Rosila. Kramane mangdane sida ngwikanin yening ngaben pinaka upacara sane matetujon antuk nyuciang atma, saha ngwantu pamargin atma nyujur Brahman. Ngaben satmaka gegiras pasikian sosial krama Hindu Bali. Pahan sane mabinayan nenten ngirangin unteng utama ngaben antuk nyuciang atma. Kramane mangda becik ngresepang tetuek ngaben antuk ngemit kasukertan ring sosial, tur nepasin iwang narkayang ring tengahing kramane. Ari Wiratmaja, Bali TV.